كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ткъа вай деша долор долу жайна иза Булугъул Марам аьлла долу жайна ду иза, Ӏалашоне кхачар аьлла. ТӀаккха Булугъул Арам мин адиллатил ахькам аьлла долу жайна, иза яздинарг Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани ву. Ткъа Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис хӀокху жайни чохь гулдинарг хьадисаш ду, деккъа хьадисаш ду хӀокху жайни чохь дерг. И хьадисаш фикъхӀ ахькамашах лаьцна ду шадерш. Жайни чаккхенахь гӀиллакхаш дац а даладо, ну, дукхах дерш, эцу дакъана тӀе кхаччалц дерш, дерриге фикъхӀанца доьзна хьадисаш ду уьш. Цу фикъхӀанца доьзна, тӀаккха ламаз эцарехь, ламазах лаьцна, марханах, закат, хьаьж, тӀаккха зуда ялор, йитар, и шадолу эцу ахькамашах доьзна дора хьадисаш. ХӀара жайна, тӀаккха хӀара жайна гӀарадаьлла жайна ду, Булугъул Марам аьлла. КхидӀа долу иштта ахькамаш дуьйцуш долу хьадисаш гулдина долу жайнеш санна. ТӀаккха хӀокху жайнахь вай дукха ша мел долу вопросаш фикъхӀан дийцина девр дац. ТӀаккха ша мел долуш долу вопрос иза теллина девр дац. Делахь а вайна дахарехь, вай хӀора дийна вайн тӀехӀиттош долчу хӀуманца хьаьжжина дукха деха а доцуш, я дукха кӀезиг а доцуш, мелла а дӀадаста хьожуш, шархьа, тайп-тайпана жайнешкара шархьа а хьожуш, Ӏеламнехан дешнашка хьажа а хьожуш, билгалдаккха хьовсур ду вай. Амма фикъхӀангахьа муьлхха вай дукха, эр ду вай, дукха долу вопросаш хьалаьцчи, уьш Ӏеламнахана юкъахь шен башхалла йолуш, разногласие йолуш хуьлу иза. Цундела цхьана Ӏеламстага хӀара чӀогӀа ду аьлчи, и бохург дац, кхидӀа мел дерг тилар ду. Цхьана Ӏеламстаган гергахь цхьаъ чӀогӀа хила там бу, вукху Ӏеламстаган гергахь важа чӀогӀа хила там бу. Иза цхьа а вовшах гамо а, я мостагӀалла а хила дезаш хӀуманах дац, хӀунда аьлча иза Ӏакъидат вопросашах дац. Сахьабашна а, салафашна а юккъахь вай хуьлуш хилла фикъхӀангахь разногласие. Цунах имам Малик, имам ШафиӀи, Абу Хьанифа, Ахьмад, царна юкъахь разногласие фикъхӀангахь хилла. Ткъа фикъхӀангахь и разногласие хиларо вовшах ца безаш ца хилла, мелхо вовшах лоруш хилла. Имам ШафиӀи лаьцна имам Ахьмади мел хаза дешнаш ду. Имам ШафиӀи имам Ахьмадах лаьцна мел хаза дешнаш ду вовшах. Ткъа вай далаза дийна а дисахь, тӀаккха АллахӀа вай аьтто а бахь, доьшур ду жайна фикъхӀ цхьана мазхӀабехь долу. ТӀаккха айса Ӏамош долу, айса лелош долу мазхӀабе дилчи, Ахьмад бин Хьанбали мазхӀаб долу жайна, иншааллахӀ, доьшур ду. Ва тахана хӀокху хьадисаш, тахана Булугъул Марам шархь дина болу Ӏеламнаха, тӀаккха цу юкъ-юкъара хьаоьцуш цхьа, именно цхьа мазхӀаб доцуш Ӏеламнаха аьлла долу дешнаш, тахана современный долу тӀехӀиттош долу хӀуманаш жима билгал дан а хьожуш, деша хьовсур ду вай хӀара жайна. Ткъа шен жайна дӀадолош Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис баха. Ибн Хьаджар дуьнен чу валарца, иза Мисрехь дуьнен чу ваьлла, иза тӀаккха 773-гӀа шарахь. Иза 773 шарахь, ШаӀбан баттахь дуьнен чу ваьлла иза, тӀаккха воккха хьадис Ӏилмангахь. Дукха-дукха инзаре жайнаш ду цунна яздина, тӀаккха цунна уггар гӀарадаьлла долу жайна. Иза Фатхьул Бари олуш долу жайна ду, Сахьихь Бухари цунна тӀе дина долуш долу. ТӀаккха кхин цунна яздина долу жайнаш инзаре дукха ду, цхьаболу Ӏелам наха 150 сов яздина болх бу боху цунна, тайп-тайпана Ӏилманашкахь. Ткъа цуьнан валар нисделла 852-чу шарахь, 852 второй годехь дуьнен чу дӀавалар нисделла цуьнан Зулхьиджа баттахь, тӀаккха 18-чу дийнахь. Ткъа цо шен даш, жайна дӀадолош деш хьалха ялайо: «بسم الله الرحمن الرحيم». ТӀаккха АллахӀан цӀарца къинхетаме, къинхетам беш волу. Ӏелим наха шайн жайнаш дӀадолош «بسم الله الرحمن الرحيم» аларца, уьш тӀехь бозу Къуръанна, хӀунда аьлча Къуръан дӀадолуш ду «بسم الله الرحمن الرحيم» аларца, иштта уьш тӀехь бозу элчан, صلى الله عليه وسلم, шен кехат дохьийчу хенахь, элчано хьалха «بسم الله الرحمن الرحيم» яздойтуш хилира. المقدمة, деш хьалхе: «الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا». АллахӀан хастам бу-кх цуьнан ниӀматашна, цо вайна даларна гучахь а, къайлаха а, хьалха а, тӀаьхьа а делла долуш долу. ТӀаккха АллахӀан ниӀматашна вай хастам бан безаш бу. АллахӀан ниӀмат ду-кх вай тахана бусулба хилар, уггар доккха ниӀмат. АллахӀа бусулба а долуш кхалхар лойла вайна. АллахӀан ниӀмат ду-кх тахана, тӀаккха хӀара жайна вайна схьакхачар, хӀара жайна цо яздар а, тахана хӀара деша вайна АллахӀ Дала, тӀаккха жимма кхетам балар а, тӀаккха могушалла ялар а. И ша дерриг дукха-дукха АллахӀан ниӀматаш гучохь, къайлаха дерш, вай тӀе ца кхуьуш ма дукха ниӀматаш ду вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла деш. والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه. АллахӀера салат, маршалла, салават, маршалла ду-кх элчан, цуьнан элчан, Мухьаммадан, иштта цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا, цуьнан дин тӀехь, цуьнан дин гӀо дарна тӀехь хӀиттина болуш болу. وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم, иштта царна тӀаьхьабаьллачарна а, цаьргара Ӏилма схьаэцна болу. والعلماء ورثة الأنبياء, баккъалла а, Ӏелим нах уьш элчанийн верисаш бу уьш. أكرم بهم وارثا وموروثا. То есть ма сийлахь, ма хаза бу кхин ирс оьцуш берш, иштта и ирс бухадитинарш. أما بعد، فهذا مختصر يشتمل على أصول الأدلة الحديثية للأحكام الشرعية. ТӀаккха хӀара жайна хӀинца вай деша гӀерташ долу. Иза доцца жайна ду иза, иза жайно чулаьцна хьадисаш, шариӀат ахькамаш чулоцуш долу хьадисаш баххаш. حررته تحريرا بالغا ليصير من يحفظه بين أقرانه نابغا. ХӀара чӀогӀа кӀорге теллина ша боху хӀара хьадисаш, тӀаккха Ӏамош верг хилийтархьама, шен хенарчарна юкъахь. ТӀаккха саваьлла, ويستعين به الطالب المبتدئ, дӀаволалуш, Ӏилма Ӏамо дӀаволалуш волчо гӀо лахархьама. ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. Иштта кӀорге кхаьчна верг, хӀо хьадис Ӏилма Ӏамош генаваьлларг, иза хӀара ца оьшуш, тӀаккха кхунга хьашт воцуш вац хьуна боху, хьашт воцуш вуьсур вац хьуна. وقد بينت عقب كل حديث من أخرجه من الأئمة لإرادة نصح الأمة. Цул тӀаьхьа ас билгалдоккху хӀора хьадиса хьам хьаделла имамашах, имам Ахьмад, Муслим, Бухари, Насаи, Тирмизи, хьам хьаделла билгалдоккху ша боху. لإرادة نصح الأمة. ТӀаккха хӀо умматан дика лаарна. Цул тӀаьхьа хьадуьйцу цо, ша нагахь санна ворхӀаммо хьадис хьаделла аьлча цигахь лууш верг мила ву, веаммо хьаделла аьлча цигахь лууш верг мила ву аьлла хьадийцина, цул тӀаьхьа баха цо: والله أسأل ألا يجعل ما علمنا علينا وبالا. АллахӀ Деле доьху ас, вай Ӏамийнарг вайна дуьхьал ца даккхар, вайна бала ца бар цунах. Мелхо вай Ӏамийна долу Ӏилма АллахӀ Дала вайна тоьшаллина хуьлийтийла иза вайна дуьхьал доцуш. وأن يرزقنا العمل بما يرضيه سبحانه وتعالى. Иштта доьху ас АллахӀ Деле, Ӏазза ва Джалла, Ӏамал яр а доьху ас, и реза вийр волуш волу, и реза хир волуш волу Ӏамал, سبحانه وتعالى. Иза деш хьалхе яра хӀокху жайни. الحمد لله رب العالمين.